Saliba Methasi Tang Taratrukta Leimaram Waroiching the Leba Assam Rifles na Leimaram Waroiching Meira Paibi sing Kuki militant sing na Kudum Sana Bahonabada Assam Rifles na Pungani Sumna nongmei kapnaraga Meira Paibi Humudra Manga Kanbangam Krehai Hindustan Times ki report adudagi reference Lorga Manipur ki Pauksi Amada Hablakiba Pawadu Aranbani Imphal Yaudabani Haina Leimaram Heinoubok Women Joint Core Committee ki President Ningthauzam Sumilana Singdrokli Ngasi committee asin sinduna Leimaram da pangthokpa pawgi mifamda Sumilana makha taraduna numit adugi nungthilda nongmei round ahum numidangdana searchlight marikha kaplakiba miyam unaki kanana kaplakibano haibadi khangde aduga pung ani sumna nongmei kapnai hairibasi masin thiba wafamni asigumba Assam Rifles ki oida padama mayam si khangmana aikhoina numit tarukni khongjang sangsinduna Leimaram Waroiching da Assam Rifles leiba yaroi haikiba leikre maram aduna hairiba pawadu Assam Rifles ki siona aranbani haiba atuba matamda sengdorkadabani makoina lakpada ngairi aranba paw sanduktuna Waroiching Leimaram gi miyambu victim oinaba senbani maram aduna Manipur gi chief minister amadi mari leneba authority na Leimaram Waroiching dagi Assam Rifles asi atuba matamda loktopi khro amadi state force na mohot sinbero haina lenga ke puning singsilakli Koigi Leimaram Waroiching da Kuki sina landarakpadagi Assam Rifle na aikoigi Meira Paibi mudra manga kalli haiba wafamse fam yaudaba aduga machin thiba wafamni haibasi aikoi committee gi Meira Paibi imai singgi site gi aikoi sangdoksari maruoina numituda tang 13 ki pung mari taba doaidagi aikoi se koi state force na makhada koi kumnaba haire irang se kainoma leiba mali haidana koi kumdare aduga STPO OC official singna koibu fajana wahi haibiraga koi makhada koi Meira sangda loina lei numisida koi Waroiching da sunglei leite leitaba thabaktuda semjan sajalaga makoibo koina laktanaba protest numit mangani satharaba matungda hek changgibaga makoina koida oidaba padaba hana haure masi karamba site gi karamba channel dagi karamba intelligent pau phangdana koi kanbano ba wafam se hamjari